Okay, so tikamagamba za Sabata pamakhala maganizo osiyana-siyana makamaka tikamagamba za limamu yatsopano limamu yakale. So pali zinthu zambiri zimene tifuna tikambirane mu phunziro ili tiona Sabata chiyambi chake, limamu yakale, limamu yatsopano komanso nthawi imene tikuyembekezera kubweranso kwa ndani kwa Yesu. Alright, so ndife phunziro limeneli. Right, so mutu wa phunziro lathu ndi Sabata limayima lokha. Okay, Sabata limayima lokha. So tikhala tikuona nano kuti tikamati Sabata limayima lokha tikuthandizira chani. Okay, so tifuna tiyambe pa Genesis 1:21. So tikamakamba za Sabata tuzatino linadalisidwe ndiyote yankhane kuti makamba za kudalisidwa kwake ndi zina zotero. Kuona pali chinthu china chimene tifuna tichivesese sona kuti Mulungu anadalisa zinthu zingapo mu Eden. Genesis 1:21. Genesis 1:21. Mulungu ndipo adalenga zinsomba zazikulu ndi zoyendayenda zamoyo zakuchuluka madzi mwa mitundu yawo ndi mbalame za mapiko yonse monga mwa mtundu wake. Ndipo anaona Mulungu kuti kunali kwabwino. 22. Mulungu ndipo anadalisa zimenezo nati zibalane zichuluke zidzaze madzi a nyanja ndi mbalame zichuluke pa dziko lapansi. Okay, so pa verse 22 Mulungu anadalisa yani zimenezo. So tikaona bwino Mulungu analemba nsomba zazikulu zoyendayenda zamoyo zochuluka ndi mbalame. So ndaliso imene Mulungu anayika pa zinyama zimenezi atichitika njani? Anazidalisa kuti zizaze madzi nyanja mbalame zichuluke panyani pa dziko. So funa ndaliso wa Mulungu eti mutaona kuno zinyama zinamba utani kuchuluka mikhulupiriro timazinepe even mpaka lero tinazobe zinyama zimenezi angakhale chifukwa cha mphamvu ya tchimo yes nakuno inapanga case dziko lapansi chifukwa cha Adam ere nano daliso umene unayikidwa mu Eden tchimo isanabwere. Alright, tawerenga ni Genesis 1:18. Genesis 1:18. Yehova Mulungu ndipo anati sikwabwino kuti munthu akhale yekha, ndizampangira wothangatira iye. Verse 19. Ndipo Yehova Mulungu anaumba ndi nthaka zamoyo zonse za nthengo ndi mbalame zonse zamlengalenga. Ndipo anapita nazo kwa Adamu kuti aone mayina omwe azazitcha. Ndipo mayina omwe onse anazitcha Adamu zamoyo zonse omwewo ndiwo mayina awo. Verse 20. Adamu ndipo anazitcha mayina zinyama zonse ndi mbalame zamlengalenga ndi zamoyo zonse za nthengo. Koma kwa Adamu sanapezedwe wothangatira iye. So lola no pachiyambi anayese daisene mnona kwire kuno ngaona Adamu paliotani amuthangatire timola wewe. Okay, so of course it naturally in Genesis 1, yes. Okay, so then Genesis 2 verse 18 mpaka 20. So lola no baada mwanaibe mtu otani amuthangatire kupenda unaibe munthu ofanana naye. Right? So right, so Genesis 2 verse 21. Genesis 2 verse 21. Koma Yehova Mulungu anagonesa Adamu tulo tatikulu ndipo anagona. Ndipo analengako nthiti yake imodzi nasekapo ndi mnofu pamalo pake. 22. Ndipo nthitiyo anayichosa Yehova Mulungu mwa Adamu anayipanga mkazi. Ndipo ananka naye kwa Adamu. Ndipo anati Adamu, uyu tsopano ndiye fupa la mafupa anga ndi mnofu wa mnofu wanga. Ndipo adzatchedwa mkazi chifukwa anamtenga mwa mwamuna. Chifukwa chotero mwamuna adzasiya atate wake ndi amake naziphatika kwa mkazi wake, ndipo adzakhala thupi limodzi. Onse awiri ndipo anali amaliseche mwamuna ndi mkazi wake, ndipo analibe manyazi. So tikaona bwino chichitika Mulungu Eden ndi chani eri ate Mulungu akutenga nthiti ndikupanga ndani gazette uzamene nkhani na chitikira kumano tano munthu kwato wayande tomwe chitika amene anapanga officiate na ndani Mulungu. Wano Genesis chapter 1 kupanga comment nkhani but Genesis 1:26 mpaka 28. Verse 26. Ndipo anati Mulungu
tipange munthu chifanizo chathu monga mwa chikhalidwe chathu, alamulire pa nsomba za nyanja ndi pa mbalame zamlengalenga ndi pa ng'ombe ndi pa dziko lonse lapansi ndi pa zokwawa zonse zakukwawa pa dziko lapansi. Mulungu ndipo adalenga munthu chifanizo chake, chifanizo cha Mulungu adamulenga iye, adalenga iwo mwamuna ndi mkazi. Mulungu ndipo anadalitsa iwo ndipo adati kwa iwo, mubalane, muchuluke, mudzaze dziko lapansi, muligonjetse, mulamulire pa nsomba za nyanja ndi pa mbalame zamlengalenga ndi pa zamoyo zonse zakukwawa pa dziko lapansi. So tokona no apart from kudalitsa chilengedwe, Mulungu anadalitsa sonya anadalitsa so banja. This is Genesis chapter 1:26. Ipange munthu chifanizo chathu alamulire. 27 Mulungu ndipo analenga munthu chifanizo chake. 28 Mulungu ndipo anadalitsa iwo. Mwanjira banja sinililolani kudalitsidwa chinthu chapadera chimwesira nani ukubera linozelebe ya so chilengedwe chodalitsidwa banja sindolani kudalitsidwa right. Genesis 1:1 ndipo anaziona Mulungu zonse zimene adazipanga, ndipo taonani zinali zabwino ndithu, ndipo panali madzulo ndipo panali mawa, tsiku lachisanu ndi chimodzi. So akuti atapanga sezimwe zinabwino kwachani kwambiri tisawe phunzira kumene lapanga namo timona zakhala Mulungu kukhulira chino also makamaka la predestination tenona no Mulungu ikhanda amene alajani kwabwire right. So dziko lapansi labwino ife yani pebe chino manja ina zonse nzolumikizana ndani ndi Mulungu right. So tikuona no zonse zinayi zabwino banja lidodalisida chilengedwe chilelani dalisida. Genesis 2:1 verse 1 ndipo zinatha kupangidwa zakumwamba ndi dziko lapansi ndi khamu lawo lonse. Tsiku lachisanu ndi chiwiri Mulungu anamaliza ntchito yonse anayipanga, ndipo anapuma tsiku lachisanu ndi chiwiri ku ntchito yake yonse. Mulungu ndipo anadalitsa tsiku lachisanu ndi chiwiri naliyeresa limenelo, chifukwa limenelo adapuma ku ntchito yake yonse imene Mulungu anayilenga ndi kupanga. Right. So tukutana no ababa chuchitira njani munthu analengera tsiku lachiti 6 right. Adam kulengera mamawe tana yoche kinalo chula maina yoche ndawo kaza la ndani awulengere. So number 6 Mulungu awulungizana ndi ndani ndi munthu. Komanda tikuzoona no Mulungu analungizana ndi Adam njira yayikulu ne anamuzako zichene maina zosisi anamuza sokulaku zimunye zimsalani musaje ndikuzalada mawuzindikaso kuti no tsiku lomwe yona zingalando ndi mkazi wangu mwenena inaiko nthaba da imene Mulungu anamulungizana ndi ndani ndi Adam ndi Hawa a friendship ngati munthu ndi mwana wake kusobana. So Mulungu analungizana ndi anthuwa kwamba sina namba ja 6 tinozele sinukhibana napanga chimene ngapadera dera kono maola amene anasatawo ati tsiku lachisanu ndi chiwiri Mulungu anamaliza ntchito yosanata analipanga ndipo anapuma tsiku lachisanu ndi chiwiri kuntchito yake. So Mulungu anangopuma basi kumana Mulungu ayipati baba tuzana mapezeka amene kusebenzi mwake komanso Mulungu ali amati Mulungu yenziwe Mulungu kosa amene pomo tuzana tizaona muda alowera ndi mafara za mwanandani Mulungu. So manjena Mulungu ali maonekedi kumwamba ngena mapembeza ifere mapembeza tuzana kuti ali mwamba mona ali ndife zera mwanzi mwake koma ndi maonekedi. So pantayi ine lukubya kuti Mulungu ali bati ali popalifara walongezana ndi Adam right. So number 6 alongezana nawo lachi 7 Mulungu sawapanga yani china iyi jonse Mulungu angotani angopuma koma amene akupuma ali ndi ndani Adam ndi Hawa ndikubya tinozelewe apapa Mulungu ndi Adam ndi Hawa kulumikizana so ine ndikubya kupuma kunako Mulungu ndi anthuwa akunani ali pamodzi. Verse 3 Mulungu ndipo anadalitsa tsiku lachisanu ndi chiwiri naliyeretsa limenelo, chifukwa limenelo adapuma ku ntchito yake yonse imene Mulungu anayilenga ndi kupanga. So kupuma kumene Mulungu anapuma
pachi 24 tiona kuna ku evidence ina wana tikaona bwino tsiku limakhala mamani yani mazule mamani mazulo so tikaona bwino precedence yake tikamba tsiku yamba mama mazulo achiwiri mama mazule obviously apaneso tsiku lachi 7 mama ndi yani mazulo which akuma kenako akuti mapeta ake anadalisa right tsiku lachi sam ndi chiwiri ndikuita ndikulipa atula chifani mmene anasiya chani anamaliza ya chida yake anayipanga masiku angati 6 lachi 7 anango tani anango meaning kuluza ifanana kuti Mulungu daliso mene anayika mu Eden tiona madisa atatu daliso yamba ubwera baya pachilengedwe daliso no ubwera baya kabanja daliso no ubwera bujani nthawi imene Mulungu anadani anapumula pali chimwe nalesa pangati ayi pali chimwe seja mafanizo ngati ayi ichimwe sana nani isana nafike so kusina Yesu ya okay look at it right Masayo 8 verse 1 Yehova ambuye wathu dzina lanu liposadi nanga pa dziko lonse lapansi inu amene munayika ulemerero wanu pa thambo lakumwamba pakuona ine thambo lakumwamba lanu ntchito ya zala zanu mwezi ndi nyenyezi zimene munazikhazika munthu ndani kuti munkumbukira ndi mwana wa munthu kuti mucheza naye akuti munthu ndani kuti mutani munkumbukira ndi mwana wa munthu kuti mutani mucheza naye so Mulungu pa nthawi amalumikizira tuzati ife maluzana mulumikizira mwezi wake koma koposa amene mulumikizana ngamalira wabweranso makhano kulumikizana kwa maso ndi maso kujane lero awamuzindikire even atachimwa pachana anavala ali mwa Mulungu akuyenda muti Mulungu mwanjena chinachitika chimachitika nthawi ndi nthawi right so this 5 verse 5 pakuti munanchepsa pang'ono ndi Mulungu munaveka iye korona wa ulemerero ndi ulemu munachitisa ufumu pa ntchito za manja anu mudagonjetsa zonse pansi pa mapazi ake so zonse zinayi pansi pa ndani pa munthu koma sina chinthu chonano amunamchepsa munamveka ndi korona wa ulemerero ndi ulemu so tikamaka za korona wa munthu inuyo ndine tikamaka zanya umwene kubwera okay tikamakaza kuona Mulungu Paulo anakabaza no kwaine kwa sida nyanya korone Petro sana kama sibos musa tiwana chivumbuluse amabato ubwajisauso komano ndimbikani uzalanda yani korone kimisa tafie na bana mwana tikaona ombolidwa kwinawo yeti tikaona chimusa 2022 nice na wewe ngono pendo amena kufanya yani hapa wandifaya okitiona bwe muna baba no pakuti munachipsa na Mulungu munamveke kuona wa ulemerero ndi ulemu so kuona amena avala Adamu na wale wa ulemerero ndi yani ndi ulemu manje na verse 4 munthu ndani kuti mukumbukire zingana ngolongo alikazi wote kwa president ya joge sasa wesi ya mara joge sio ile jana anaba kufuza president anazana right ndio zikanga lino ndamba nokusangana mu hawle sema mwenza ndiyani president ndio chongo so munga machoka kwamba uzoni zosindana mindani ni ha basa nasa na chini ndio nebe ndawo mizana jonje akutinga myango kama vese sema munampe yeye kuona wako ulimbelero ndiyani ndi ule na ule mungu fara munga ndiba osaruri majina ya badela haya kufuna zangu ndana mindani ya tumeno nali kuona ulimbelero ndiyani ndi ule palova tunaanza Mungu kuzina muzime kwa fika ndio odala awera ntima zona ndani za Mungu so and also umusira azavala so ya corona aule ndiyani ndi ulemerero ngamina mafanya ndani Adamu ndi have so ichi chinayi chimene
Adamu ndi Hava anali nacho asanatani asanachimwe. Tikuloza nebe tikananso somo mu chapter 8 timakhuzaso za ndi ulosiso wa Yesu Adamu achiwiri koma iyi ndi fact so ya Adamu woyamba alimene mu Edeni. Koma yachikuchita imene tingaziwe chinena kuti izi zochitika tchimo isanatani isanafike. Tchimo isanatani isanafike. Now zimene ndi mazuwa nzonena kuti okay tikuti ndikufuna kuti zingani na Bible zizi masulira. Yeli? Corona yoyo anamba kumva ndira anangulengera. Yes, chokoza anangulani anangulengera. Kwembe nthake ichi Adamu anagenda 6. Hava 6 nganya. Kila wanje 7 akutani. Akukume. Pena akuma mukwenza ndana amata. Amaleza. Tiwazelebe. Kila ko mungaona mene zilili nchini. Nthawi imene rakhana elimozi. Ndikuyitanisa. Ndikuyipatula. Chimozi ngati mena nalinga zinyama. Arangudalisa zinyama zija alizambe utani. Chuluka. Sina chuluka. Namba chuluka. Olopano bazinyama ukakula nkhubo yabiri yalukulunje. Kina kuzima mbona? Chuluka. Daliso kuti okura kugwira benga khale kuli matemberere. Ifano zimathawadwa ayani. Kumazima atani. Kumachuluka. Chimozi ibanja. Mulungu anatani. Aneka kundaliso. Chimuli kuyani? Kulibe. Anadalisa mene patapo. Anadalisa sote naso anani? Achulukani. Eti? Ababa Mulungu akanyerera nakulekera anaindule milosi. Foro Mulungu alindani wasiyaza izosa kumana ndani ndiwowa. Uvutisirwa jina masema Mulungu anakuwa ndeta naye ndani ndiwo wabe. Atatelo Mulungu akula akupita kumabe akumiza nawo kuzera manyani manzimu ake. Ukubati nozeleka kwa kule. Right? So izizo chika chimwe sanadani sana kule. Mpumulo kuyamba kulimide. So titaona no pali madaliso atatu. Pachilengedwe mukwati maso munthawi imene mwana ndani anakumuna chimwe sanadani isanabwere. Chimwe sanabwere madaliso alipo. Naye mwana ndani anaika neno. So chimwe adani labwera. Chimwe labwera tuzavaso za Sabata musubani. Abena baba kufika nalo ndi anajani a Israeli. So then tuenenge kwa Exodus chapter 16 verse 1. Ndipo anachoka ku Elimu ndi khamu lonse la ana a Israeli linalowa m'chipululu cha Sini. Ndicho pakati pa Elimu ndi Sinai. Tsiku la 15 la mwezi wachiwiri atatuluka m'dziko la Igupto. Ndipo khamu lonse la ana a Israeli linadandaulira Mose ndi Aaroni m'chipululu. Nanena nawo ana a Israeli, mwenzi titafa ndi dzanja la Yehova m'dziko la Igupto, pokhala ife pa miphika ya nyama, pakudya nkate ife chokhuta, pakuti mwatitulutsa kuza nafe m'chipululu muno kuzapha msonkhano uwu wonse ndi njala. Ndipo Yehova anati kwa Mose, taona, ndidzavumbitsira inu nkate wodzera kumwamba, ndipo anthu azituluka ndi kuwola muyeso wa tsiku pa tsiku lake, kuti ndiwayese ngati ayenda m'chilamulo changa kapena iyayi. So chilamulo lake ndiye amesa akwana ayesa nawo. Sabata. Mungu anelebe. Mwanje yana koloko sabata na sadaka nojani lamulo losoba. Okay? Kusanja? Okay. Yeah, of course it's not no wasanukano muyeso nena ufuna wayese mama. Muide anayantotano zosi zinayibini. Ana mizimu wake. Tinoza nebe muti muide aloza zidani mzimu wake zosi zilibanje. Zosi zilibini. Komano apa tushirika nchani. Akuti ndi apa sizakuja. Masiku ena tuzana ya 6 amasangabire. Yeah. Ndiye kono tushirika nchani. Akuti ndikufuna ndikose njamuja. Kuti ndikuyese ngati mwe aende yani chilamulo changa. So chilamulo chimene amafuna aende na ayese na aende yani Sabata. Tikuona menebe. So lano ana Israeli na golambi isina yonene nolaya. Tikuona Mpumulo mu Edeni, unali Mpumulo ifano mu ndi anakhala ngati
Mose Mose nebe mu Eden anali mulungu kujeza nina anthu ake adamuli hapo kumana wapa akubweresano ngati no chinthu berani chikukakamizana sovana kendo kwa Mose nebe ndiye chinthu chokakamiza chatuzana nato tikalinga mulungu munaiso nkhani ngati muna ngati zinthu no tikaona Exodus 16 yomwe anauza tuno muzitolera tu 6 ayise msungu kapeza nya kanto muphike chinese 6 mkusunge sizowa tona musabana muti mumbobwera zinthu zochitika masovana ndikhulupira kuti mozebe okay fuso muide na maphika asamaphika samaphika tinozebe komona papa chifukwa cha tchimo anthu akunena kupeza zinthu chane afuna khise thukuta apite ukarenge zinthu zawo kena kwazikonzile sabaresa ndata sana mwamwidi sina iyocho makondishes akanaka kusiyana anthu samadyi maso madzi amangoda anthu anyama anango abasala azitha kusamalira yani munda uche ndikuyaliozebe so Exodus 24:12 verse 12 ndipo Yehova anati kwa Mose ukwere kudza kwa ine m'phiri muno nukhalepo mpano ndipo ndizakupasa magome a miyala ndi chilamulo ndi malamulo ndawalembera kuti walangize ndipo anauka Mose ndi Yoshua mtumiki wake ndipo Mose anakwera m'phiri la Mulungu. So tikana malamulo khumi pa Exodus tiona pa Exodus chapter 20 anali Mulungu anayamba kuyankhula wanu onse a Israeli tikozanebe anayankhula kumene chimene tingazochita no malamulo khumi aja paliso nkhani yanyani ya Sabata yeti now pa malamulo khumi paja paliso nkhani yanyani ya ukwati zinthu zonse zinayikale muti mu Eden kumene pano mazibwanga lichotani chokakamizana sovana yeti ndikhuba mundisalire Exodus 34 verse 28 verse 28 ndipo anakhala pomwepo ndi Yehova masiku 40 usana ndi usiku sanadye mkate kapena kumwa madzi ndipo analembera pa magomewo mawu a panganulo mawu khumiwo. So Mungu ndamene maiza kulimba ndi chakaya mimi ndizo funika kwambiri tikona malamulo khumi aja okay tentioneni china chimene okay tikana malamulo khumi aja lembepo choipa actually musakhale milungu ina fara ukakhale milungu ina Yesu sukhandi moyo usatenge dzina Mulungu bayani bachabe usapembeze mafano uzokubatsiwa nyani basabata now ibwana ngati chinthu okay tikapitiriza kamba soja usasirire ere usabe usaphe usalili igoro uselemekeza yani makolo ako right so tikona mnamwino usizija ndi zinthu zimene Mulungu amafunira ananda a Israel ane tikona mnamwino titaona no usizija ndi zimene Mulungu ana mu principle chabe Mulungu akuteteza zinthu zingapo tiona no banja lijana adalisa kuti atana achukane yeti akachukana pa makhalane so Mulungu akika malamulo awiri chifukwa anthu wa ndatu kuti ndilambisira lotena akika lamulo amba tuno anthu asachite igolo kuteteza yani banja lonje pamene kale mwini anango lidalisa leso Mulungu nawo kwanira wana pa kuti no anthu wa musachite yani chigolo okay mwini dada madaka njira chigolo no not only that anainizima Mulungu kalimani zinazo satira right okay anyways anaiposo anthu awiri basi right so anyway ngono tikona mumino apinga lamulo pa banja 1 2 akasola mwina no anaini musifira yani makolo anu ngara kutetezano banja ina 240 so tikona mamulo acha muno kwidona no akuchoka kuma principles a Mulungu kapena ndi Mulungu zamuyaya right komana baba kwa ina ngati malamulo kwa anthu chifana anthu ambiri soda ndo tikona mulungu nkhani ya Sabata ndi nthawi imene Mulungu anali nayo ndi Adamu ndi ndani ndi Hawa tinozenebe komana bwana ngati lamulo tuna anthuwa azikhala pamodzi ndi ndani ndi Mulungu uno eti so tikaona china chicho sene chingotolesa no ngati kuti usabe ndatino monga ni mtundu asama pangene chibonge usaphe azikondana anthu aja right so tikona mu principles ene ngati isana no gaungwira nzako mpaka dzuwa kulowa muphe so tikona no underlining principles ambiri anali abwino sina izoyipa yani ngono
panopa zikubwera kuti zithe kupanga limit munthu muzichitochito zake osati kumusintha mkati mwake. Ndikhulupirira timuzenebe Exodus 20 verse 8 mpaka 11 verse 8 uzikumbukira tsiku la sabata likhale lopatulika masiku asanu ndi limodzi uzigwira ndi kumaliza ntchito zako zonse, koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndilo sabata la Yehova Mulungu wako. Usagwire ntchito iliyonse, kapena iwe wekha, kapena mwana wako wamwamuna, kapena mwana wako wamkazi, kapena wantchito wako wamwamuna, kapena wantchito wako wamkazi, kapena nyama zako, kapena mlendo amene ali m'muzi mwako. Chifukwa masiku asanu ndi limodzi Yehova adamaliza zakumwamba ndi zapansi. So akuti chifukwa tino masiku asanu ndi limodzi Yehova anameza yani zakumwamba ndi zapansi bizendale ndi nyanja ndi zinthu zonse zili m'menemo, napumula tsiku la asanu ndi chiwiri. Chifukwa chake Yehova anadalitsa tsiku la sabata kuti likhale lopatulika. So tikona mwina awana kuchalo tsiku la sabata. Wana tikona principle ya sabata, sabata ni mpumulo. Mwine ni muungana nani? Anapumula. Right? Look at Moses nebe. So tikona Exodus 20 verse 8 mpaka 11. Ikupanga comment pa zimene zachitika mwidini. Koma kwa anthu ona kuno iwo mitima ambiri sio tembiluka. Timoze nebe. So ati uzunguya tsiku la jana la sabata likhale lotani lopatulika paja mwidini muungana idalisa. So kwa anthu azikunga likhale lotani lopatulika. Masiku asanu ndi limodzi uzigwira ntchito kumaliza ntchito zako zonse. Pamene mu Edeni Mulungu paja ali Adam ndi Have chinachitika cha soka number 7 anakhala nawe kumumula pepe yona alamula zinezo da makuti kumana anthu awo zalimo siku pamene ine muzitani mzikuma ntchito zanu zonse paja chimwe lidabwera chinachitika njani munthu anamuzala uzaja thunda lako mu Edeni pamene anamuzala zisunga mundawo mabana benchiro yotu usathukuta ideni ndikhubera tinozebe mwaso anthamalemiza ndi Mulungu nthawi zonse mzimu wake mwaso makhapa ndi Mulungu amachita kubwerano face to face inozarani uzapinzana nayo ndikhubera tinozebe right. So verse 10 atno kumatsiku asanu ndilo sabata la Mulungu. Verse 11 mafuna apa chifukwa masiku asanu ndi limodzi Yehova anamaliza zakumwamba ndi zapansi. So antena amene amasusa ndi sabata amene arokhile mane kaya Mulungu atapuma sura number 6 akubome mpaka lero. I mean ana madeni utono atapuma sura number 6 atapuma mpaka lero. Mono imene si munthu amene akufuna kuti ayuse understanding. It's munthu akufuna athawe nkhani fana apa pati kaona Mulungu ati aliya anamaliza zakumwamba zapansi ndi nyanja ndi zinthu zonse zili m'menemo. Napumula tsiku lachisanu ndi chani ndi chiwiri. Chifukwa chake Yehova analetsa tsiku la sabata kulikhale lopatulika. So aduno ndi zinthu zonse zili m'menemo. Napumula tsiku lachisanu ndi chani. So apa tikaona apa kupanga comment za mu Eden yeti akwaza anthu ana kuti no muzikumbuka tsiku ifati ineyo pachiyambi ndapumula tsiku lachisanu ndi chingati ndikosati nangopumulabe mpaka kulikali. Okay, so akwa akwapasa sabata chimambira njala. Tenga Exodus 31 verse 17. Verse 17. Yeah, tiwerenga chichona mu chizungu. Aliyate ndicho chizindikiro chosatha pakati pa ine ndi ana a Israeli, pakuti Yehova analenga zamwamba ndi dziko lapansi masiku asanu ndi limodzi, napumula tsiku lachisanu ndi chiwiri, naonanso mphamvu. So mungana naonanso yani mphamvu kuti kuonanso mphamvu ndi chani which is what no he was refreshed. Refreshed ndio ndidi sabu ndidi so head. Okay, so yinga chani tinaona kaona kuno pawana kwenye chapter 11 verse 3 ati mtu wa mkazira mwone Roma mwana ni nani? Yes, mtu wa Yesu ni nani? Mungu. So pa Exodus pawana kwenye chapter 11 verse 9 naona no spooning kaza nayo sura mwana nayo ndifanya kazi makazi fanya na mama pa chifaiji mkazi na khandula mwana bayani mura kufenda yanke kuna na mmene amphama lengera ona kuposa kwasubira kusifa amali uwile timoze nebe. So chimwe chimene chinaino mtima mwa Mulungu chinasubira faja ukira kumene unaliko ndikuba timoze nebe. Alright, today ndifikeni bauti. Yes. So pamene Adam ndi Eva atalengedwa ali Mulungu
kuphunzira kumene zinthu kuwerenga mabaibulo zinakwirisa nyumba kwambiri tinozera right so chikuchitika nchani kumene kugawira kwa ena asawakhaso ndi chani ndi chimwene right na ine ndikamona anthu achakhaso ndi chimwene sichikabwaso kwandani kwa ine ndikupereka chisanzo ziwana tuno mene lomwino ndikupereka chisanzo munapita kale kunyanja munafika kwambira kunyanja umaganiza makhanochi eri anthu amasakazi makadimozane okhandizi maganizo mimbi uwamnyanja muja eri makandi tosangalasa kuma afterwards upite ku tazinamokhala basizoweze uno kapita mambi kamwana mwana wakuka ya mzungu jale upite nyanja akukumba ila mtima wako zimene samu mayambire uji zimakasungwiriraso ndiyo chimwemwe cha mwana zimakhali mnyandani chaiwe chochitika nchani kwa Mulungu analenga kosi Efeso chapter 3 verse 14 banja la kumwamba linadziwa basi kuchulira chani dzina so Mulungu analenga kosi kuchula chani dzina pamene Mulungu akulenga dzina basi akulenga difference yake so mukamfusa iye tabwera mwena andanya adama kuchula zonse muzomwe Mulungu bana yani achara kosi akumutu usiyankazi aho ndifunga so manage mutima mwa Adamu muona hapo manage mutima mwa Adamu muona ndani muona Yesu Kristo so ati Mungu anaveza somehow which is what I so refreshed tinozeleka so zimene zinachitika pati Eden nikona Mungu anadalisa maola acha ndikuza tinozeleka so izizi Mungu akusi poromoza ndipo ifanye imene chichi Mungu anapanga zonalo mchipangano chakale izindikiro nalo anayisaidi ake inayitsiwa yani nasabalija kwa anayisaidi anapanga zonalo izindikiro bantu bayiye ndi anayisaidi ndio iwa kusunga yani siwa yani nasabali wene ile njidika nchani Mungu akulungiza ndani adamudi hapo ndipo mtima wake akupeza somehow kila kuno tujiga njani udalisi nthawi jabiba so zote tibino so far atende bize Numbers 15 verse 32 ndipo pokhala ana Israeli mchipululu anapeza munthu wakufuna nkhuni tsiku la Sabata ngaleka ipo so nkulu ya kufuna nkhuni tsiku la jani mwana Mulungu wa Sabata mukasalani apa wala mulanga asapire jani asapire ndikakumbula ngamina kamagala kufuna mpile mazi kazabuja zinazizira sikuziwa mwankhande munthu akuphanya jani lamulo leso kalenya ndipo Yehova anati kwa Mose amuphe munthuyu ndipo amuphe munthuyu ndithu khamu lonse limponye miyala kunja kwa chigono so alamwa zezindani Yehova ali munthu amuphe fwa yani chotola nkhuni siwa yani nasabala tujiga njani mvuyo tuona nasabala ikanola kani la sintane basonona njingano chini malamulo ake nosogana uvuchitika ngama mwana kwaloisa mu video tona ndo malamulo ambiri osanga creation fano mwide zophikazo chile sichimamera kumubwine andisama jaso zinthu za nyama eti zinthu zambiri zibwera after chimwe kuti zinthu zasogolenzera zodeka so mene zilili mwide ndimene zikubwera baba tuona ndo Mulungu akuchita ndi anthu nawo anthu ambiri ndo alibe nazo ntchito za Mulungu ndimopereka chisanzo maiko achi ngati Iran anayika sharia lo munthu kangoba kutenga dzanja adula mwana ukapita ku Iran ukona video zona ndo chipa mimi ndipo ine sema ngo video yora ngotamba kwa alibe munthu dzanja fanya anthu amwa mantha lamulo so lamulo kubwesa mantha umuntu amene alosalani usayini so this was a drastic measure so mena ndo Mungu anasengeka nasenge serious kwa ntazo ngiza no chimo ndifa zolala zolimiza Sabata ndinofunikira muide nayofunika ifanya fana muntu anayorani ufunikira andisawara kwa Mpumulo kwa Adam nayofunika fana Mungu ndabena yorani ufunika mbili
zilingana munthu alibwezeramo mwana mwina waya practice yemakhala yofunika kwambiri mudziko lonse lapansi nthawi inayo yofunika ifanira anthu awiriwa anagwirizana right ndipitirize so tikuyenda mene sabata likukumbira muchipanganyani chakale ndiye tikuyenda mene zikukhalira ndikusiyana kwake kuti mwini pano sabata asanano chizindikiro chana cha anthu amuno 10 verse 1 ndipo Yehova ananena ndi Mose ndikuti nena ndi ana a Israeli nuti nawo nyengo zoyikika za Yehova zimene muzalalikira zikhale masonkhano opatulika ndizo nyengo zanga zoyikika. Okay, so abagalo pamene ndiwana ivelelo Leviticus chapter 23 panaino misonkhano 7 imene imachitika pachaka ndiye misonkhano 7 imene imachitaso masiku ajani asabata tinoza nepe misonkhano 7 kumodzi wananga yachina Pentecost Pasika right mwapitawo yeti so misonkhano imene inali ngati yoyikika imene Mulungu anayipatula sodi ikhale ngati chani masabata inabwera tchimo litalawakale imene imayimilira zimene Yesu Khristu afuka azadani azabati tiona Yesu Khristu ndiye Pasika wake mwana wa 5:7 yeti mwapando onse aja 7 aja amayimilira zimene Yesu Khristu afuka azabati right ndiye verse 3 akuti antayenga masiku asanu ndi limodzi azigwira ntchito koma lachisanu ndi chiwiri ndilo sabata la kupumula sonkhano opatulika musamagwire ntchito konse ndilo sabata la Yehova nyumba zanu zonse. Verse 4 so akwakumbula za tsiku lachani la sabata so akwakumbula za tsiku la sabata masiku asanu ndi limodzi azigwira ntchito so akubweza za sabata na muone zimene akambatuno koma lesa ndi chiwiri ndilo sabata la kupumula sonkhano lanu opatulika ndi apano la sabata la sonkhano tsiku la nyanja la sonkhano musubana takuona menepe so sabata ijasa akulonjeza tulo likhale msonkhano opatulika mwanjirana anthu osabwere pangati pamodzi tikumba mwideni maola amene awa Adamu Hava ndi Mulungu anabwera pangati koma akauza soti amwezi pangati pamodzi right musamagwire ntchito konse ndi sabata la Yehova nyumba zanu zonse. Izi ndi nyengo zoyikika za Yehova masonkhano opatulika zimene muzalalikira pa nyengo zoyikika zawo. So tikaona bwino mafeast 7 aja anakhaso opatulika ifana Mulungu anafuna aneselera zimene zona kuti Mungu iye anapatula tsiku la sabata Yesu ndi amene akupatula so makwando 7 amene kudakhale sabata apachaka ukhwira timosi kuona amene Mulungu akuyendera ndi ana Israeli tikuwerenga Bible right talenga Nehemia 13 verse 15 masiku awa ndinaona ku Yuda ena akuponda mphesa choponderamo dzuwa la sabata ndi akubwera nayo metolo ya tirigu ndi kuyisenzesa pa bulu momwemonso vinyo phesa ndi mkhuyu ndi zosenza zilizonse zimene analowa nazo mu Yerusalemu dzuwa la sabata ndipo ndinawachitira umboni wakuwasusa sikuti anagulitsa zakudya. So akuti Nehemia anasusa anthu amanyamula katundu mwalawo kuti mwalo ajani sabata ngakhale samagulitsa mwalo ngani inayo ndi business agulitsa atikukumbuka nkhaigayi Nehemia anagwira anthu mukamuka kutu ndi tsitsi yoteno mukabweraso ndi zimachita zipata amaziseke tinangantana magulitsa mwala sabata ndi anthu ena amafika no pakhomo kuima pampanda pachita akasegulala alowe iwaola akadusa nanazati musarani musabwere sikumenyana akhe Nehemia anawazile so nano la sabata ija ikuonjezera nano anthu asamangiaponso chani business mwideni anthu adawaola business tikukona mezochitika so zinthu zikubwera chifukwa yani cha tchimo ndi nthawi imene tikukhala koma mwideni zambiri sizidakachitika ndikuona mwideni Mulungu ananguta nakuti ndikhala atate ndidalisa usankhulanso zambiri ayi
kungolumikizana mpaka wamangoleza sumphamvu ndikhuba chimumulani zimveka kona apacho chifukwa chipata anthu osarani osamva actually adakhala anthu samabwesa zinthu zima ona Sabata sizikuizi ataonjezanso zipata zisekeka tinozanebe bwezi zimukhala zoseguka ona apa afika utono zipata zisekeka tsiku la chani Sabata ifaya anthu akulisa mabwesa malonda atathabulisa chondone nthawi Yeremiya 23 verse 21 mpaka 22 verse 21 atero Yehova okay tiambie Yesu verse 21 atero Yehova taziyang'anirani nokha musanyamule katundu tsiku la Sabata musalowe naye pa zipata za Yerusalemu Yesu mungapena ababu musamalowe ni katundu pa zipata za jana tsiku la jana umideni zene zidakachitika dakhala na anamanyapa sana chino sala lazipanga okay Adamu hapa kama nyamala verse 22 musatuluse katundu nyumba zanu tsiku la Sabata musagwire ntchito iliyonse koma mupatule tsiku la Sabata monga tinauza makolo anu verse 24 ndipo pazakhala ngati mundimveresa ine ati Yehova kuti musalowese katundu pa zipata za muziwu tsiku la Sabata koma mpatule tsiku la Sabata osagwira ntchito mmenemo tukumba afarisiana na Yesu chifanira kuno anamuza kuyalwa mphasa kuurani ndinkanekena liya baba aliana musa Christian hano musa kuse katundu nyumba zanu tsiku la lele katundu ndina hii yose so ana gwira Yesu abo munyamula ikakuza ni ndani kanyira ya baba kifo makosa na mojiza zile tendo ni agadia so tikamanga za Yesu mena kubaba Yesu akubada chipanga Yesu bano jaga Yesu bajana ndidwe so na hiyo jaga atana anapeleka so sembe na hivi yame tibarame yes nene na pasi na tosa ngo mitenga agaida for this one but when the fullness of the time was come God sent forth his son made of a woman made under the law to redeem them that were under the law that we might receive the adoption of sons Agalatia 4 verse 4 koma pokwaniridwa nthawi Mulungu anatuma mwana wake wobadwa ndi mkazi wobadwa wakumvera lamulo na mawu obadwa wakumvera lamulo mchizungalia made under the law mchichano wanano kumasa wana anasongeza kwambiri fara no wobadwa wakumvera lamulo no wobadwa pansi pa lamulo ya so ineo ndina ngati ndi Bible ndipanga we research under the law mupeza tino poso wena kamba za under the law panapa tikamanga za under the law timati gani mumathamanga sa speed ndi 60 km ne mathamanga sine makwabuka 80 km ndakugirani eti ndalapa ndati muli pasi pa lamulo ndetula mweja tikususani nuyo mufunika kulipira ticket ndinenda kuzati kene basi musalipire nakuya ndeli muli pasi pa chisomo nshobana ndeta kumupita simistamisa sojani 88 yes siyanda eno tikamaka masa pansi pa lamulo tukamba za iwo amene ali pasi pa system chine chili mene akupanga menanga palire menanga jeri nanga katenda chiye chose chikulamulira ndi chani ndi lamulo Yesu anabada akungo kumvera lamulo pena anabada under the law anakubada Yesu chilinga chake siko namba 8 anakabili kena wapeli na simbi right even tikalinga mbili Yohana chapter 7 amapita amasuka china Pasaka tukumbukira amapita kuzimene chifukwa chani anayipasi pajani pasi system manager kumana lero singenda tona Yesu adadulidwa tona na Yesu amasuka Pasaka zikapanga lezo sindili pasi paji system manager ndikubya tomazenera kumalika lino muntu ambali amansi bala muno ndi tuthanza kuti muntu anyima ndeti verse tina Yesu anabada atachima tinozenera mwena ningocheka amene anaiza verse maudi under the one Paulo tikaona majority yotino pasi pala muno anali Paulo now Paulo amene amakamba
mori pansi pa lamulo kavesi kadaisika amene kamali veka ndikanyiphisede kuti sika amene tikakawereka si then mafuna no amene ali Bible jina 1:9 verse 20 mutoerengera kuti 1:9 verse 20 anja tibwera so 1:9 verse 20 anja 9 verse 20 amene apeze kulenga verse 20 yeah ndipo kwa Ayuda ndinakhala monga Muyuda yeah kuti ndipindule Ayuda yeah kwa iwo omvera lamulo monga omvera lamulo ngakhale sindinakhala ndekha omvera lamulo kuti ndipindule iwo omvera lamulo. You didn't get Jesus, good? And unto the Jews I became as a Jew, that I might gain the Jews. To them that are under the law, as under the law, that I may gain them that are under the law. Under the law, don't know omvera lamulo. Chinasokonekeracho. Anaso. Mwachina ndi Paul zimene uthamzo ndino. Kwa hiyo amene ali pansi pa lamulo. Chisomo chabwera koma kusanja bada kai pansi pa chani? Pa lamulo system ichi. Eti ati Paulo kwafikira anakhala ngatiso naye so ali pansi pa chani? Pa lamulo. Unafire kwa amene ali pansi pa lamulo acha. Zimene Paulo uthandauza. So titachita mpanga search word by word. Pansi pa lamulo tona nawo no. Sizoma tamakamba lamulo. Ndikhuba timozi nebe. Talunga ni Agada 5:3 verse 23. Agada 3 verse 23. Tungo kisenjolo Bible any for the Bible. Agada 3 verse 23 there. Verse 23. Yeah. Koma chisanadze chikhulupiriro. Tinasungidwa pomvera lamulo. Yeah. Otsekeredwa kufikira chikhulupiriro chimene chinavumbulutsidwa kuno bwino. Tabona menebe. Chikhulupiriro chisanabwino. Kwambira nthawi ya Old Covenant kufikira nthawi ya Yesu. Panabe ku system ya chikhulupiriro. Ukhulupirira ubereke nsembe. Tinozenebe. Koma chikhulupiriro chitadza Yesu afa wapita kumwamba. System ya chikhulupiriro. Ukuchitika makamba system ya chikhulupiriro ngamba system ya anthu amene ali mzimu andani wa Mulungu. Chitaza chikhulupiriro sidi ndiso pansi paja palamulo kapena sidi womvera lamulo. Mali choti kusokoneza kwambiri. Yeti chiwa chisokoneza. So nkhani ndimene ndikhulupirira tikoza ali Yesu. So tikaona Sabata kwambira tikamakamba za pangano la Mulungu. Pali pangano losatha limene likambira mu Eden kufikira kuti mu Eden kupita nthawi. Eti pangano losatha ndikuti kuchokera mu Eden fire. Tikaona Genesis chapter 3 verse 15 anamuza kuti mbewu ya mkazi zaphwanya mutu waja wachinjoka. Imene pangano losatha. Mwachera nalo nyizatu Yesu atati abwira kuzera mwandani mwankazi uyo kazi mpiwe, right? So kumano anthajamukhupatisa bwera nthawi yawo kona kabada kaina ndira munthu wandani pamungu kaina mpha mbala yake anazibada Yosefu ali Mulungu alibasasa munthu wina kwasana bwera izo nthawi yawo tumvana wenewe chimene anakupasa Mulungu ndisembe yokha basi kufika nthawi yawo na isembe imodzi basi anali mu chipangano chamuyaya chimene Mulungu anapanga mu Eden tinozenera chimene chimadalira kuti mungokhulupirira mona bakhulupirira ngasembe kena akobera Abraham mungopitiriza pang'anya lomwe yamwe yakuza mwanako mwaye kuzabada mbewe Abraham nayenso anali tata chikhulupiriro mwa china akakhulupirira namzala ako fana makhulupirira mulibe chenga tuno ikhengati chizindikiro chachaje chikhulupiriro chita sembe ndi udulira basi bebe kozina sizicha tinozenera kena kokubwano ana Israeli pamene kwabwano chibanga changa Mulungu akasama mukumi, akapasano maweruzo, malembo, yani zakukachisi za Levi zonse zona zikubwera pamodzi chiphukuso chonse pamodzi. Chimene chili system imene simadalira kwambiri chikhulupiriro. Yeti koma kuti upange exercise chikhulupiriro system imene iyi. Mafuna kuti chikhulupiriro yako uchilowese mu system ya malamulo akulu pafike kwa ndani kwa Mulungu. Ngati ukhulupirika ulibe uzibira kisanga 7 acha uzonga miyambo yose anyani ya Ayuda ndikhulupirira tinozenera yeah so tona no Yesu pomandira nthawi mwana mwana wake mubada nikazi wobada pansi panyani palamulo so Yesu akubada mu system iti imene manja basina ibaja 5 alya kurakamboleyo akumvera lamulo kuti ife tikalandire umwana so Agada 4 verse 5 ali Yesu Kristo afuna aumboleyo akumvera yana kapena yali pansi panyani
kuti tikalandire ndani umwana chikhulupiriro system yachikhulupiriro yetani iyambike likhulupiriro ali pamene atayika kumazini Bible tendipitize Yesu mwini dzuwa la Sabata. Yohane 1:1. Yeah. Pachiyambi panali mawu, ndipo mawu anali kwa Mulungu, ndipo mawu ndiye Mulungu. Verse 2. Awa anali pachiyambi kwa Mulungu. Zonse zinalengedwa ndi iye, ndipo kopanda iye sikunalengedwe kanthu kalikonse kolengedwa. So akuti zonse zinalengedwa ndi nani? Iye ndani ali Yesu Kristu. Right? So pachiyambi panali akamati Mulungu amati pange munthu chifanizo athu Mulungu amamphani ndani. Yesu anachitika the whole Bible. Bali Mulungu mmodzi yekha amene amachita chifanizo chake. Happy Lord basically Moses Yesu basi. So Mulungu analenga zonse zina ndani mwa Yesu. Kitabu cha chapter 8 basically kanga kama tuzefundono naye babali manonga yani misi koma ngati sai 30 ngabele 26 27 mpaka 30 ndede yeah 22 mpaka 30 ni Yesu alanga misi so Mulungu analenga zonse zina ndani mwa mwana wake so tikamakapaza mwini dzuwa la Sabata akanga Yesu yo tinoze nebe verse 4 Verse 4. Mwa iye mnali moyo, ndi moyowo unali kuwunika kwa anthu. So moyo unali kuwunika kwa ndani kwa anthu. Moyo wa Yesu unali kuwunika kwa anthu. Mene moyo unali moyo mwanyeyo. Baba badzoka pasi pano anabwera ndi moyo ti umlimo. Ndipo anthu anawunikira za khairanda ngamu. Pa Yesu Kristu anabada pansi panyali pala mu system yacho ndi yakale. Yeah. Kumona pa nthani anaonesera Mulungu umene wakhaso nena ni Mulungu. Luka 4:16 verse lokondera wambiri. Ndipo anaza ku Nazareti kumene analeredwa. Ndipo tsiku la Sabata analowa msunagoge monga anazolowera nayimirira kuwerenga kalata. Paja muungano nato la Sabata likhale msonkhano ndani ubadilika. So Yesu kumene akubala anazolowera kuno la Sabata timapita kuti sinagoge. Paja la Sabata linakhala msonkhano ndani ubadilika. Kumana mu Eden Mulungu amene anakukhazikika kwa anani ndani ihali. Tikumva ngene ba. Badali bize Marko chapter 2 verse 23. Ndipo kunali kuti anapita iye pakati pa minda dzuwa la Sabata. Ndipo ophunzira ake poyenda anayamba kubudula mkate ngala za zinthu. Ndipo Afarisi ananena ndiye, taona, achitiranji chosaloleka kuchitika dzuwa la Sabata. So, Mungu ya tsiku la Sabata Mulungu anena ndi munthu asanenwe yani kadunde ndiye mosu kwesona neno ngari ufuna kuja uphikire rich dzulo ndaba abazimo bangazi leli likaona ndimenza maurani usempana koma ubangazi zimindana okay sala pick up mankhandiro no akuchola kunyamula izinduze ene simono khandiro no awubangazi zimindana Israeli alininda Yesu nenda mwini watu wa Sabata mwanjela na Yesu Kristo pamene akubwera panopa akufuna akuyese ndi bana yaya Sabata lezi menazi panga zizikhala zoyizana kuti akufuna aunikire no moyo umene chira kusisima ya moja umafuna ukhazikise mandani right so about that end musimwenja atendike 25. Ndipo ananena nawo, simunawerenge konse chimene anachichita Davide pamene adasowa namva njala, iye ndiwo amene anali pamodzi naye, kuti analowa nyumba ya Mulungu masiku yatala mkulu wa nsembe, ndipo anadya mikate yoonesera yosaloleka kudya ena, koma nsembe okha, ndipo anawapasanso iwo amene anali naye. Ndipo anani so tuona nato David ananyinja umwe kuthawa anapita kwa nsembe anapempha ngani kuma muyira mungu zimezo sizinaizorani zololero koma anatenga ngati ndikwapasandani David ndi anthu ake David anaja ndi ndani ndi anthu ake anotisana Yesu aya ansembe koma Mulungu sana akanti chifukwa ya zimene Yesu akufunguzira baba no tikamona sisi ya kachisi imemirira chinthu chine memera kuti ndipandani
wa Yesu Khristu. So David wozozedwa wa Mulungu ngati mfumu adakafa ndi njala yakantha. Njala yakantha sizibwino. Mulungu anachitira chifundo, anapempha mikate, anadya ndipo sanakanthidwe. Mulungu zonse zanayikira kuti zitha kumphunzitsa munthu zadyani zachiguluso. Mbona panthawi munthu akuthodwa ndi njala. Wasamuna kutani ukumuka naye asadye chifukwa palira muno tena asadye. So Mulungu amemwatira anthu akani manje nena akuonesa chifundo cha ndani cha Mulungu kuti Mulungu amafuna munthu kwambiri. So Yesu pamene afukuza Marko 2:10. So kachisi ni munthu, kachisi system ni munthu chofuna kwambiri na ijani munthuyo fane kachisi abwe chifukwa ndani cha munthuyo tukuona mene zokhalire. Right, Marko 2:27. Verse 27. Ndipo ananena nawo, Sabata linayikidwa chifukwa cha munthu, si munthu chifukwa cha Sabata. Motero mwana wa munthu ali mwini dzuwa la Sabata lomwe. So yo amayankhula ndi munthu anayika jani Sabata mwini ndipo ananena nawo Sabata sina ile chifukwa cha ndani. Manje na panopa Sabata imene inakhalira naso pano Sabata ndi ifika kwambiri lefe kwida kuti tikaita ndani mwana mwide ndinama ya munthu kana Sabata kana Mungu ngajani Sabata ndine Yesu akaya akwa abale inabwe ifaya ndani bawo ngofunga mene ndani ndi munthu huyo usati Sabata Sabata nikhala ufunga ifaya ndani verse 10. Motero mwana wa munthu ali mwini dzuwa la nyani Sabata. Manje na amene ali mwini wake la dzuwa la Sabata ni nani? Yesu Khristu. So Yesu anafotokozera ndithu pakadera nkhani gani ya Sabata kufunikira kwa Mulungu. Bona mwide Mulungu anapumule ni nani ndi munthu huyo kenako akudalisana nyani nthawi ija ndikhale pano ndikathawi zonse faya munthu huyo ndikhulupirira timazanebe Mulungu sadakatha kudalisa banja pali Adamu yekha. Pakati Adamu ndi Hawa kuna kaonani kawadalisi. So Marko 12:10. Verse 10. Ndipo nani munali munthu wa dzanja lopuwala, ndipo anamufunsitsa iye ndikuti kuloleka kodi kuchititsa tsiku la Sabata kuti ampalamulise mlandu. Koma iye anati kwa iwo, munthu ndani wa inu amene ali nayo nkhosa imodzi ndipo ngati zagwa mdzenje tsiku la Sabata kodi sazayigwira ndi kuyitulutsa? So amene ibe ngakhale kuchititsa munthu akamona kuti wagwira jani ntchito imene mulambisa Mulungu anamala musagwire ntchito tsiku la jani la Sabata ndi agwirisisa pamene popo usagwira mtima ndani wa Mulungu ndawazona kwako nkhosa nagwira mdzenje simuyitulutsa mwitulutsa nkhani yakuti yani kodi kufika kwambiri ndatendera muolo kapena chifundo. So akona no nkhani yakuti yani chifunde so akwaza ngati machitira chifundo chinyama kubaji verse 12 ya nanga kuposa kwake kwa munthu ndi nkhosa nkotani chifukwa cha ichi kuloleka kuchita zabwino tsiku la Sabata. So ndikuloleka kuchita zabwino tsiku la yani Sabata. So tsiku la Sabata ndi tsiku limene linayikidwa. So nzololeka kuchita zabwino tsiku la yani la Sabata zimene Yesu akubwera kuzaza. Now tikapitiriza ndi nkhani ito na Mateo 24:20 yani. Verse 20. Ndipo pempherani kuti kuthawa kwanu kusakhale pa nyengo yachisanu kapena pa Sabata. So verse ina imene makisimu chimbali zonse. Tsiku mbali yoyamba nena kuti ana Israeli Yesu amauza akhristu nato ana Israeli azingira Yesu amazingira ukazingidwa kumendera kuno pamene mukutha kusatha mola jani pa Sabata. Zimene amene amagisa ntchito nawo ndikuti ako Yesu amafotokoza kuti tsiku la Sabata ndilotani ndilofunikirabe angakhale after kufati zinachitika zaka 87 yosaleka lero kuti mwamba koma ena amati yayi paja la Sabata zimakhala zotani zotsika ndi arama achenjeza asazathayi tsiku la Sabata zipata zakhala zotani zotsika komano tikati tione bwino
nkhani ndono Yesu amakhazizi pachifuba chifukwa no ineni makolera amakhazizi fati Sabata ndilotani ndio idakhabe lotani lofunikira ineni mapanga lini imapera pale kwa anga yake mendina andina akaibesa siku chosabe chifano Sabata siku ambira pasina ibambira kale kuti muideni ndofuna nalikosi right so no akuri kumphere kuti abantu kusakhale batsini basaba anivuro ina ngiyagimente benye makhana ndinena ukuthi ayuda baba analo amenyosi yathamuti mzinda ibathamisa aloma ndeza magate yanja tsinda yakhakhani sinjenga ulungise ifano nthawi nanka ayuda azingira alumaramba kwingi ayuda sanamba kwathamisa yeri wanyana ame mene imanga na gate ya chance sidakatani sidakakhala ngose anyways komanda labe mbilabe anathasiwa ya Wednesday kuba kubeka right tendibini ma Yohana 19:1 pomwepo Ayuda popeza panali siku lokonzera kuti mitembo ingasale pamtanda siku la Sabata akuti siku lomwe la Sabata linali lalikulu anapempha Pilato kuti miyendo yawo icholedwe ndipo ayosedwe. So Ayuda awa anafika kuti wanali wodabisa kwambiri anamupha Yesu yedi ndikupempha na Joseph's tsiku la Sabata kuti akasunge chani Sabata anapha mwini wa tsiku la Sabata ndikupempha na Joseph's Sabata sanadani kuti akasunge chani no Sabata mwandena nani no iwo chimwana na kira kile ndabisa kwambiri anangophilisisa dzima la muno koma mtima wa muno asakota asamuziwa mosi china wakamba zati Sabata nali alikuti koma kama Sabata alikuti makhamu ndeti tsiku la Sabata nolumiza naso ndi Sabata aja nali malo amose aja agira patsiku limodzi machira tsiku la nyani alikuti so tikaona atumwi anaita kusuzira so mawala Sabata ndikile investigator ya verse 13 ndipo atamasula kuchokera ku Pafo aulendo wake wa Paulo anaza kupeke wa ku Pamfulia koma Yohane anapatukana nawo nabwerera kunka ku Yerusalemu koma iwowa atapita kuchokera ku Peke anafika ku Antiokeya wa Pisidia ndipo analowa msunagoge siku la Sabata nakhala pansi. So msunagoge siku la Sabata ndokhala basi. Siku la Sabata tinatuluka kumuzi kunka kumbali ya misinje kumene tinaganizira kuti amapempherako ndipo tinakhala pansi ndikulankhula ndi akazi amene adasonkhana. Paja ananano siku la Sabata izikhala cha sonkhane komara baba angakhale zinali Paulo anakumana nawo musinagoge kana kuno nthawi ina machide 16:13 mwenga 16:13 siku la Sabata tinatuluka kumuzi kunka kumbali ya jana yansinji so anthuwa akutha kunyamuka ndipo kumanaso angakhale kuti kumbali ya nsinji ndiko yatonzere mane natural amatha kumana kusinagoge pena kuti mwana uyike mwana wala atha kunyamuka kumana angakhale kuti nsinji muideni pajana kukana kuti mwana mnyumba right okay so machide 16:12 verse 12 kuchokera kumeneko tinafika ku Filipi muzi wa ku Makedonia waukulu wa mzikomo wa miraga ya Roma ndipo tidagona momwe masiku ena so mungu anapita kuti kumiraga yakuti ya ku Roma so anapita ku Roma ndi kwanda kwa nthambi tule so anasonkhana be maola jani Sabata mafuna Matthew 16 verse 2 and from there to Philippi, which is the former city of the part of Macedonia, a colony, and we were staying in that city for some days. So, and Baba, Kuminabita Hindus, the one who are going down the road. Majority Siandani, Siandani, Kumakutabu, Kumanas, Maulayan, Asabada, look at the rose anyway. Yeah, so now from Muslim person, kind of snake on Joe, Paulo, anamuzanganda kusoma wanyani Sabata. Tona ni Matthew 17:1 nditwale
verse 1. Amene anapitirira pa Amfipoli ndi Apolonia anafika ku Tesalonika kumene kunali sunagoge wa Ayuda. Ndipo Paulo monga amachita analowa kwa iwo, ndipo masabata atatu ananena ndiwo za malembo natanthauzira. So Paulo anatapita so ku synagogue wa Ayuda ndo basendekizana mayani malembe. Right. Now, ndimafuna nayo tione tikamala za chimwe yaga ndi chimwe Yesu. Pali chapter ina chimene chima kufotokozeratu mwachuchuchu. Choti singathikuchitembenuza. Tanyolenga chapter ichi chinandipasa ine maganizo ambiri kuti apa ndeti ngachiti chani koposa ukuvomereza. Bible limakamba za mautumiki awiri. Utumiki wa mzimu ndio utumiki wa chani wa chipiriro. Utumiki wa chilamulo kuyambira pa nthawi yonse kufikira pati. Kufikira pamene Yesu Khristu anazida ndi chani mzimu wena. Tikuza nyale kutona pano anthu olanga ano moyo wake wotani ugonjesana. Right? Taenga 2:3-6. So akusiyanisa mautumiki awiri. Verse 6. Amenenso anatikwanirisa ife tikhale atumiki apangano latsopano sila chilembo koma la mzimu, pakuti chilembo chipha koma mzimu uchititsa moyo. So ali chilembo chimadani chimapha koma mzimu uchititsa moyo. Verse 7 ali koma ngati utumiki wa imfa olembedwa ndi wolochedwa miyala chimene chinayembedwa miyala ndi chani khumi sawa kuti koma utumiki wa chani wa imfa. So kamba malamulo komana utumiki wake nosowani timoza nyebe tisalala kamba za utumiki as a whole. Yeti malamulo khumi wamoza usachite chani chigolo usabe usaphe ukachita zimezo wadani wachimwa mphole chimo ndi chani imfa. Basi nchita kena iti imeneyo basi kuti kususe imeneyo basi ndatuno utumiki wa chani wa imfa. Taina mnyese nali koma ngati utumiki wa imfa olembedwa ndi wolochedwa miyala unakhala mu ulemerero kotero kuti ana Israeli sanathe kuyang'anisira pa nkhope yake ya Mose chifukwa cha ulemerero wa nkhope yake umene unali kuchosedwa. Koposa kotani nanga utumiki wa mzimu uzakhala mu ulemerero. So ate ulemerero umene pa Mose atawala nkhope atawala anawa ate umanola utumiki wa mzimu khaso orani woposa chini. Tiye verse 9 ali Verse 9. Pakuti ngati utumiki wa chisuso unali wa ulemerero, makamaka utumiki wa chilungamo uchulukira mu ulemerero kwambiri. So utumiki wa mzimu uchulukira mjani ulemerero. Verse 10 ali pakutinso chimene chinachitidwa cha ulemerero sichinachitidwa cha ulemerero menemo chifukwa cha ulemerero woposawo. Pakuti ngati chimene chili kuchosedwa chinakhala mu ulemerero, makamaka kwambiri chosalacho chili mu ulemerero. Chimene chili kuchosedwa ndiye chiti. So kamba za Mungu kamba za utumiki wa chani wachita moyo kukhwera nozewe. So kamba za Mungu kuchosedwa kamba za utumiki wa lamulo ukhala pansi pa lamulo. Government imene ikula ikuchosedwa ikubwera ndikukhala pansi pa nyani pa nzime. Tikapita Roma chapter 3 verse 20 akuti wakamba za ndo komano chilungamo pamene righteousness ya Mulungu popanda chani chilamulo chionekere ndakamba no chilamulo ndi umboni zuchitira chani chilamulo ndi adende zuchitira chani umboni. Tanda zona ndi zonse zimene chilamulo chimati munthu apange munthu amakwanisa bana patera libe kusinthira chani mtima. Right? Aneneri onse amene anabwera akakhala abwera Eliya ndani amango abwezeresa anthu sokunyani kuchitamu ichi. So aneneri ninda chilamulo zuchitira umboni za nyani za chiyero chimene chibwani ndani Yesu kuzera mutumiki wa nyani wa mzimu ukuda tinozinebe. So chilamulo chidake ndiko chitira umboni kwa ndani kwa Yesu Kristu. Basi tinozoza nini ndikuchitira umboni kwa ndani kwa Yesu Kristu. Sisi kugamba kuti malamulo khumi achosedwa ayi. Malamulo khumi ndi mawala okuchitira umboni za ndani za Yesu basi nchitake ndimene chimodzi mwazi timayenga chimene chakale zuchitira umboni za ndani za Yesu Kristu basi lukhubira tinozinebe. Andikukunga vese kwambiri za Yesu Kristu ufika ubile usibuni yakale ukone wansembe amatani ndo vese okay. Tikamati Yesu Kristu ndiye mwana wa Nkosi amene ayosa tchimo la dziko lapansi kuti kukumbira chimene yakale
ukawerenga umboni ukumvetsetsa za ndani za Yesu uja koma iwe maso ako ali pa ndani pa Yesu. So akamba za utumiki umene ukutani ukuchotsedwa. Emphasis ndi yani ndi utumiki. Tikamanda za malamulo khumi aja zindambi zinayizi zamuyaya ngati mukwati usachite chigololo ndi chinthu chabwino koma Yesu anali amene achita chigololo mtima watatu wachimwangale David anapemphera mundilengere mtima waja wasopano. So mwenye mtima wakhala walengedwa wasopano ndi mzimu ulipasi kwa malamulo a mzimu wewe yaso chigololo ayendeto wachose atu zonse zimene zimambisa nyani vuto lija. So tikutha kuona kusiyana. Tiye 2 Corinthians chapter 3 verse 12. Kukhala nacho sono chiyembekezo chotere tilankhula ndi kukhazikika mtima kwakukulu. So akuti tifunga yakwenda kukhazikika yani mtima usalisochera somantha yake esikolera ndipo simonga Mose amene anayika chophimba pa nkhope yake kuti ana a Israeli asayang'anise chimaliziro cha chimene chinali kuchotsedwa. So chimaliziro chimene chinali kuchotsedwa yani ulamuliro wa yani wa chilamulo umene ukuchotsedwa osanera moyo koma utumiki wake zilikuya ababe Paul aunga state poliso njira ile imene ungaonese kutembenuza izisi ndi kuna kuli mthawange Bible study ndizo kwanza straightforward. Verse 14. Koma mitima yawo inawumitsidwa pakuti kufikira lero lomwe lino pa kuwerenga kwa pangano lakale chophimba chomwechi chikhalabe chosavundukika chimene chili kuchotsedwa mwa Khristu. So zonse zikuchotsedwa mwanani Yesu Khristu. 1 verse 6 aliya 6. Koma kwa ife Mulungu mmodzi Atate amene zinthu zonse zichokera kwa iye ndife kufikira kwa iye ndi Ambuye mmodzi Yesu Khristu amene zinthu zonse zili mwa iye ndi ife mwa iye. So Paulo kulemba kalata kwa Akorinto anaanza kuti Ambuye angati mmodzi Ambuye nenda Yesu Khristu. Dede timilini ku 2 chapter 3 verse 15 tukolera so verse 15. Koma kufikira lero pamene awerengedwa Mose chophimba chigona pa mtima pawo. So anthu a Israeli kufikira nthawi akamawerenga Mose chophimba chimakhabe pachani pa mtima wanjirena akamawerenga za chilamulo utumiki wa chilamulo amauyang'ana kuti munthu olemerero kwambiri ngati mene ana Israeli Musa msika anaphimba anamuzala aphimbe chani nkhope yake. So patima wanayipirani chophimba verse 16 aliya koma pamene anatembenukira kwa Mulungu chophimbacho chichotsedwa. So chophimba chimachotsedwa ulemerero wonse tinoonebe zingati mene Mose amayankhula ndi Mulungu face to face samaphimba nkhope yake koma kumene anatsika kukangana ndi anthu amaphimba nkhope yake kwenye ukayang'ana kwa Mulungu chophimba chichamachichotsa chimakhala chichachoka. You are talking to God face to face. Komanso chinaso chinano ana Israeli amatengabe kuti utumiki mmoja pala panopa amatenga lindu wako mama kwambiri yeti chophimba chijamwika bendani Mose koma apakuti lo chophimbayo chigona panyani pa mitima yawo yeti kumana ifano koma pene anatembenukira kwa Mulungu chophimba chitatu chichotsedwa munthu amene oti mwana wa Mulungu ili ngatoa ndi toyi masoyesi mwana kupisa chini unena ndi katoyi nyumba katoyi ndapa umanga nyumba machine toyi basi ntchito yake adani yathe ufika pile kuti nyumba kuzika khala vile right zibona kama baba. So tende ndala ya verse 17. Koma Ambuye ndiye mzimu ndipo pamene pali mzimu wa Ambuye ali ufulu. So akuti Ambuye ndiye ndani mzimu yonso kuti no utumiki wanyama mzimu ndawo kuza filipo Ambuye ndiye ndani mzimu yo kama zadani za Yesu Kristo. Verse 18 aliya koma ife tonse ndi nkhope yosaphimbika kupenyerera monga mwakalilole ulemerero wa Ambuye tisandulika chithunzithunzi chomwechi kuchokera ku ulemerero kunka ku ulemerero monga ngati kuchokera kwa Ambuye mzimu. So tisandulika mthunzithunzi ulemerero ya ulemerero kuti monga ngati mwaya kwa Ambuye mzimu. So ulemerero kuno nini ile hapa kuna tikakhala mwa Yesu Kristo ndipo
kusandulika kubwera kunyakiro mwanga timosana umizana ndani ndi Mulungu, right? Komona ikele kulandira umirai manje na kulandira yani mzimu wake ndino pasi kwa yani mzimu ukugatiwa zinebe so mameneo la mwanzimu abera tulisabadalisi ndaliso amuti wamwidelo mene kudali ndaliso nani eri ukugatiwa zinebe ndeti tikasaba so madaisana ne mwide ne ndifana na ibo chimwisa ndani isana mwide kunali kunali sabara imarani ine mabaruka ukugatiwa zinebe ya today Matthew 5 verse 17 musaganize kuti ndinaza ine kuzapasula chilamulo kapena aneneri sindinaza kupasula koma kwaniritsa pakuti ndetu ndinena kwa inu kufikira litapilira thambo ndi dziko kalemba kang'ono kamodzi kapena kansonga kake kamodzi sikasachokera ku chilamulo kufikira zitachitika zonse. Chifukwa chake yense wakumasula limodzi la malangizo amenewa ang'onoang'ono nazaphunzitsa anthu chomwecho adzatchulidwa wang'onong'ono mu ufumu wakumwamba. Koma yense wakuchita ndi kuphunzitsa awa iyeyo adzatchulidwa wamkulu mu ufumu wakumwamba. So amene akuti okay so esa kuti nasinenza uzapasula chomwecho kumakurani kukwaniritsa kwanisa ndodya kufikira pamyeso pazimene zikuzimarani zimene mwena ukhalika mwene kwa Roma 8 verse 21 Aroma 3 verse 21 Roma 3 verse 21 Koma tsopano chilungamo cha Mulungu chaoneka chopanda lamulo. Chilamulo ndi aneneri achitira ichi umboni. So chilamulo ndi aneneri sizinapasulira zilipobe kuona sitili pasi kwa watu mikwanyani wachilamulo ndikubya tunozelebe tingamoyerenga okay pakati pa mamakaina timabuku ta Gideon timankhali kwa Yesu vaneko before timamuyaga kuma titanati timamuyaga chili nchileka chilipobe kuona chiko chidira chani umboni chani mwezo wozi kwa mwangu chidira chani umboni kuma cheni ndiye ndani Yesu tuendeshali ya ndicho chilungamo cha Mulungu chimene chichokera mwa chikhulupiriro cha pa Yesu Khristu kwa onse amene akhulupirira pakuti palibe kusiyana. So chilungamo cha Mulungu chimene chichokera mwa ndani mwa chikhulupiriro chimene chili osali mwa ntchito yaye. So chimene lamulo limene lizuchitira chani ndinonso bwa ndikhulupirira mapera mwenyewe. So Paulo kumapeto kanaka bado kodino chifano chisomo cha bwa tita tipanya lamulo ai tiza tilikazikisa okay ziyamata usaite chigolosa dosaphendule zimakhazikira wakhandi chino lyanda chamu nena mathambo tentibeleni bwereraso ku sabata lanya lachiyengero Mulungu ndipo anadalitsa tsiku lachisanu ndi chiwiri naletani analiyesa limene. This was before chimo isanabwere. So sinena haifano sidi so basi wangu tuliwa malamulo ndeno tuliwanzi ndeno basi sabale benchira so tene akolose 2 verse 16 aliya 16 chifukwa chake munthu aliyense asaweruze inu chakudya kapena chakumwa kapena kunena tsiku la phwando kapena tsiku lokhala mwezi kapena la sabata ndizo nthuzi wazili kuzazo koma thupi ndi la Khristu. okay tikaona Genesis 2 verse 1 mpaka na 5 apa pali nthuzi wazinthu zili nkutsi pali chimo isanabwere so je akose 2 verse 16 akamanga za nthuzi wazili nkutsi ina ijani mimi akamba za masabata analimjira mwandani mbose timoza newe usaja anapita mina pascal hivi chaja ne to na ro saja kwa nisida ndi Yesu Kristo pantanda beso alafa ndi pascalate abu ukaso awira ubamba khanga lino zoyamba zorani zondije timoza newe kena ngoba tikuona soba ane ngana ubanda chitubisa Yesu ara sana chile chimo kumaso alafa sana oyi right kado bada chitubisa kono pa Pentecost unano tikamona mabando ate pa Pentecost amanenga bread ndamwamika chitubisa timoza newe zimene zikuza fino chitubisa chimakanisa bread ata nakuye tikana mwana Yesu anapeleka fanzo nako fuwa Mulungu alikate mene nzimaya ana ukanya ndikuika mwenye chitubisa
ndiyati Yesu amene ali kale chine chimafika chichitikira achuluke pamene Pentecost akusoda ndi mzimu ife kupanga chani mzimu wake. So tikaona kuti Mulungu wakonda chokumasana one by one onse aja anali zizindikiro za zinthu zili chani zili mkudza kona ari munthu asaliuze pa zinthu zili zimenezo ndikukhulupirira timoza wakule. So Akolose 2:16 si kwamba za Sabata ifati Sabata sina ni tumizi fasilizi ndio ukufuna kunaniza. So ngwayenga lero ndifuna besesa kuti mmenemo munaiza za kudya munaiza za kumwa naso munaiza siku la nyama siza kwamba wazi. Okay, Matthew 11:28 ali 10 verse 28 izani kuno kwa ine musenu akulema ndi akuthodwa ndipo ine ndizakupumulisani inu. Senzani goli langa ndikuphunzirani kwa ine chifukwa ndilofasa ndikuchepetsa mtima ndipo muzapeza mpumulo wa miyoyo yanu. Pakuti goli langa lili lofewa ndi la katundu wanga aliwepekuka. So nhamwana tupeza mpumulo mwa ndani mwa Yesu. Ndipo ifeme mpumulo mwa Yesu kujosa mpumulo wa ndani wa Sabata. Again, this is an end of Sodom is also. Kwa nini wanamuide na nani mwini wa dwala sana ni ndani? Yesu huyo. Tunoze amenana abenga ndio isomo banja na zinyama masoka Sabata na Yesu mwini ni momo. Right? So abapanda kumele chimusitu kubwera. Agamba kwayo amena kuli Isa isoda simusoka. Abeli kwa yiwe awadani apumulisi. Goli lake ndilo dani ndilofewa. Mpumulo mwa ndani mwa Yesu Kristo. Kumano tikaona mubili nkhani yake simene iye. So ifeto kupumula mwa iye fatino zonse anazipanga kale anakonza moyo wonse wati ifeto kupumula mwa ndani mwa iye mbulandira zonse zimene angatirani angati basi mozi ninayi mulube adamtihava sana kuye ntchito nayi yonse yet mwina tinganeno kuchola maina ndichiro mwana kati sana kuye ntchito nayi yonse lasa banana kupumula mwa ndani ndi Mulungu wet ndikoza no ana ndaliso so chimo zonse ababa amene mwana kuthola abili kwa Yesu ndi yapumula. So ndio ndio amafu verse 11 kizindikiro ya verse 11 ndipo iye analandira chizindikiro cha mdulidwe ndicho chosindikiza chilungamo cha chikhulupiriro chomwe iye anali nacho asanadulidwe kuti kotero iye akhala kholo la onse akukhulupirira angakhale iwo sanadulidwe kuti chilungamo chiwerengedwe kwa iwonso. So Abrahamu anakhala olungame wachikhulupiriro yeti angakhala asanadulidwe yino mabwera pambuyo ngati chizindikiro yani chachikhulupiriro yake chija yeti kuti iye akhala atate wa anthu amene akukhulupirira ngakhale sanadulidwe tikuona penepe. Alright, so tikaona mnabwino Ezekiel 20:12 tinaona nato kuti pamwe nyakale Sabata nakhala chizindikiro pakati pa Mulungu ndi anthu ake ana Israeli. Ezekiel 20:12 wati yani ndipo ndinawapasanso masabata anga akhale chizindikiro pakati pa ine ndiwo kuti aziwe kuti ine ndine Yehova wakuwapatula. So Mulungu anapatula tsiku lidalisa ndakuti no ine ndamene ndingapatuleso ndani anthu yet so anapasa Sabata ikhale chizindikiro pakati pa iye ndiwo yet twetaliya muzipatulanso masabata anga ndipo azakhala chizindikiro pakati pa ine ndi inu kuti muziwe kuti ine ndine Yehova Mulungu wanu. So muzipatulanso masabata anga ndipo adzakhala chizindikiro pakati pa ine ndi nani ndi inu muziwe kuti ine ndi Yehova ndani. So Sabata inayi chizindikiro ndi yakale kuba anamuno ndi ana so tikaona Yohane 6:27 ali yani gwirani ntchito si chifukwa cha chakudya chimene chitayika koma chakudya chimene chisalira ku moyo osatha chimene mwana wa munthu azakupasani inu pakuti ameneyo Atate ndiye Mulungu adamulembera chizindikiro. So Yesu Kristo adamulembera iye yani chizindikiro si tikuona menepe. So what is the human day here? Covenant on verse 12 amenenso anasindikiza chizindikiro nalipansa chikole cha mzimu m'mitima yathu. So chizindikiro ni wembe muhamu ngiriya
mzimu woyera. Tikupana menepe. So Mulungu anayika Sabata mungwanya kale kuti ikhale chizindikiro chakuja eti kuti anthu amene akumula tsiku la Sabata anthu azolowa anthu a Mulungu ndi ati anthu osazindikira. Mwana uchimanyaso pano chizindikiro chani mzimu paja kumba tikabwa mwa Yesu Khristu kulandiraso chani mpumulo ndikhulira timazenepe right. So mpumulo amene kulandira tikulandira tikabwera mwa Yesu Khristu kulandira. So chizindikiro chimene ndine munthu wa Mulungu ndi mzimu wake. Efeso 1 verse 39. Mwa iyeyo inunso mutamva mawu a choonadi uthenga wabwino wa chipulumutso chanu ndi kumkhulupirira iye munasindikizidwa chizindikiro ndi mzimu woyera walonjezano. So chizindikiro ndiye cha mzimu woyera wachani walonjezano mu Yesu Khristu ndiye analonjezera uchi ndi chizindikiro chathu. Efeso 1 verse 39. Ndipo musamvetse chisoni mzimu woyera wa Mulungu amene munasindikizidwa chizindikiro mwa iye kufikira tsiku la mavumbulutso. So chizindikiro chonene ndi kuwumbulidwa ndiye cha mzimu woyera. So ichi Sabata inayikidwa na anthuwa akazotino ndi anthu andani a Mulungu koma mzimu woyera ukubekera uno anthuwa ndi anthu otani no owumbulidwa anthu opumitsidwa. Ndikhulupirira tikunozenepe tikuyenda tu step by step mukisendo Bible. Roma 8 verse 9 ali yateni. Koma inu simuli mthupi ayi koma mu mzimu ngati mzimu wa Mulungu akhalabe mwa inu. Koma ngati munthu alibe mzimu wa Khristu si ali wake wa Khristu. So chinenge tusiyambisa ife kuti no ndifanze basi kapena ndifanze ndiyeya mzimu. Kupanda mzimu ake ndine wakuti mzimu. Tikupana wenyewe very clear 10 verse 10. Ndipo ngati akhala mwa inu thupilo ndipo ngati Khristu akhala mwa inu thupilo ndithu lili lakufa chifukwa cha uchimo koma mzimu uli wamoyo chifukwa cha chilungamo. So pamene mzimu akuliso ndi ndani ndi chilungamo ndi wako ndani wa Yesu. Imandisangalatsa ine New Living Translation apa ndi unaona anamenya somali pa moyo wake. New Living Translation ndiyo iyoyika Roma 8 verse 9. But you are not controlled by your sinful nature. You are controlled by the Spirit. If you have the Spirit of God living in you, then and remember that those who do not have the Spirit of Christ living in them are not Christians at all. Very, very clear. I mean, I even see more one. I mean, see that straightforward. Yeah. So, now. Taonesana chizindikiro cha Mulungu kuti ndine Mkhristu ndi mzimu woyera kuyenya kale kuti no iweyo awanana a Mulungu inayika Sabata. Right? Then I believe chapter 4 now ababa timafuna tuso no mpumulo kumene kupeza mwa Yesu tikukuchosa mpumulo wa Sabata. Right? But chapter 9 now message in the Hebrew chapter 4. So tiwerenga one by one masiba na 10 verse 1 ali. Koma chikhulupiriro ndicho chikhazikiso cha zinthu zoyembekezereka chiyesero cha zinthu zosapenyeka. Koma chikhulupiriro ndicho chikhazikiso cha zinthu zosayembekezereka chiyesero cha zinthu zosapenyeka pakuti momwemo akulu anachitidwa umboni. Ndi chikhulupiriro tizindikira kuti maiko ndi amwamba omwe anakonzedwa ndi mawu a Mulungu kotero kuti zinthu zopenyeka sizinapangidwe zochokera kwa zoonekazo. So ndi chikhulupiriro amagale anachitidwa umboni, right? So anamwana tatero mu chikhulupiriro Sabata sosodani right now ini mafusa 10 tikamwa za Sabata Sabata ne mwilire kira ndikomenya kale lina maprisi na chilonga chizindikiro choonekera kula wadi na nthandani fari paja tunduso jana wodi amosankhira koma si wonse amene anali anthu oti ali kuwumiza ndani ndi Mulungu tikonenebe ine ngati faniziro una anthu awa imene akusa mu zimene Yesu azana azachita. Right? Anyways tikaona muno bwino anthu amene wawa anaisema anapasira Sabata ngati chifani. So tikaona chipangano cha Sabata chimene chikulu wa chizindikiro ndiye
zimwene tikuona menebe koma nutika sinzangari tilimoze ndilimozi. okay so tikaonaso akugale mwenyeso bano akutoka fena mpumulo mene ndikulowa ndipo mene tasankhalide msanene ndani yes ndeza wa mpumulo uti umene ndikukhulira tilimoze nebe ngakhala mwayesu wa munyani mpumulo wake okay now fusoni makhapo now okay ngatala mpumulo wa Yesu Kristo balaso kaso kuliya yani fusoni makhaiti mene now 10 to mene first 5 is to here Pakuti mwamuna ndiye mutu wa mkazi monganso Khristu ndiye mutu wa Eklesia aliyekha mpulumutsi wa thupilo. Chifukwa cha ichi munthu azasiya atate ndi amayi nazaphatikizana ndi mkazi wake ndipo iwo awiri azakhala thupi limodzi. Chinsinsi ichi nchachikulu koma ndinena ine za Khristu ndi Eklesia. so akamba za ubale ukanona mwine nsunali nalibe kumana ndikaona muno bwino ndikaonyeso bantu ukadukise nachilo ngati fanizo weva Yesu ninda ni mpingo wake koma zikuthesa ukona mwide ayi zichosandalisa mwide ayi chifatano mene antanga grise nachilo natino ayi pano tikula mpumulo fata mpumulo mene akutenga ngati pasabata pachi tikula mpumulo wandani wa Kristo nesi zikuthesa ndalisa wasabata mwide mozi ngati tikala ukwani Yesu fatela badasi mosimanele mudu wati fende ngazi nesi zikuthesa ndalisa ukwani ndikhumbira timozinebe so tona nalo anamene akufuna asokoneze zize kwamela makhaso magezi sina lesbian nambiyaye abantu tose tukwatira kwandani kwa Kristu Yesu lezi zamwenzi zibe yani ulechiti zimakhanga nalo tonalo chilengebe ndiye ngono chibumuse chikubosa yani chilengebe pamene chibumuse chimulebwesesa so kuti chifane pamene chikubomusira David analikano ndilengele ndimora kukhazike pana amene mwa Kristu ndiye chilengebe ndolengela yani wasopani so zindisi susana okay marene ndi just for yesa nakhala zawo kwa Ndipo iye anayankha nati, kodi simunawerenga kuti iye amene adalenga anthu pachiyambi anawalengayo mwamuna ndi mkazi, nati chifukwa cha ichi mwamuna azasiya atate wake ndi amake nazaphatikizana ndi mkazi wake ndipo awiriwo azakhala thupi limodzi. so Yesu pomfusa zolapa naye munthu akanapatira mkazi anazati kodi munthu azamusiya mkazi pachifukwa ine sanazoti ayi inayo tipachiyambe ndi analandi fulani mosana anapeleka kala anazile fulani ima mtima atazamibire koma analibisanapo pachiyambi sina bwanji sina imagine Yesu Kristo akuza nalo chimene chinofunika kwambiri ndi chimene chiyenda jani pachiyambi pachiyambi anayaya muna ndi jani muna mmozi mkazi ngati mmozi Mungu analesa ichi chimene ichocho so angakhale panopa pawabwawo navuno kifeota kwa Kristu Mungu alipika sizikuchose zimene ineka yani pachiyambi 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 yo inayi original design ya ndani ya Mungu chimwe sana ikumbira Moses Hebrew 4 verse 4 au yani Lekhala Hebrew 11. oh Hebrew 11. right so werenga chapter 4 verse 1 Verse 1. Chifukwa chake tiope kuti kapena likasala lonjezano lakulowa mpumulo wake wina wainu angaonongeke ngati adaliperewera. so timakamba zamupumulo wakuna kukhala mwa Yesu Kristo ndiwa mpumulo wake tikamakamba za mpumulo wake kamba zakola ya chipulumutso so chipulumutso sindikuononga madalitso mwini tinaona ngati 10 verse 12 Pakuti kwa ifenso walalikidwa uthenga wabwino monganso kwa iwo koma iwowa sanapindule nawo mawu omvekawo popeza sanasanganizika ndi chikhulupiriro mwa iwo amene adawamva. so akuti kwa Yesu walidwa yani uthenga nozulunda timaona uthenga tikamba za mbale chipulumutso atati awapereka nkhosa amazoa anakuza kuyaso mseve amene ndani Yesu Kristo so ngakhala maita senzite inali ngati chisanzo kuti ifeyo tikamapemphera timapemphera panga na mbuyo pazimene Yesu Kristo anapange kuti panopa kuti pasamoyo wake imene anakhala zopa naye pansi kumene akhati amene zabwera wina amene azaka
pereke mwana mwana mwandani mwayoni tukanyozenera. So in that essence uthenga ndani nalikire kwa ife kumweza ndiwo lesiyani popeza ife amene takhulupirira tilowa mpumulowo monga momwemo ananena monga ndalumbira mu mkwiyo wanga ngati azalowa mpumulo wanga zingakhale nebitozo zidasirizika kuyambira kuzika kwa dziko lapansi. Pakuti wanena pena za tsiku lachisanu ndi chiwiri natero, ndipo Mulungu anapumula tsiku lachisanu ndi chiwiri kuleka ntchito zake zonse. So Mulungu anapumula tsiku lachisanu ndi chiwiri. So akamaliza sabata ndilibe. Verse 5 aliya. Ndipo mmenemonso ngati azalowa mpumulo wanga. Popeza sono pasala kuti ena akalowa momwemo, ndiwo amene uthenga wabwino unalalikidwa kwa iwo kale sanalowamo chifukwa cha kusamvera. So kwa hiyo amene uthenga unalalikidwa na Israeli sanalowe mu mpumulo wanga ife sanadani. Sanalowe mu chipulumutso chake ife sanadani. Alangizanso tsiku lina ndi kunena Davide, itapita nthawi yayikulu yakuti lero monga kwanenedwa kale, lero ngati muzamva mawu ake musawumise mitima yanu. Pakuti ngati Yoswa adakawapumisa iwo sakadalankhula m'tsogolomo za tsiku lina. So kuti akulangizanso tsiku lina kuti ngati mwamva mawu musawumise yani. So ngati Yoswa akadapumisa iwo sadakalankhulanso m'tsogolo za yani tsiku. So anthu analowa indi mu Kanaani, koma Kanaani sanali mpumulo yene Mulungu anamudzesera. For after analowa mawu akumveka kuti no tsiku lidamenera kuti no inuyo mutani mulowe mu mpumulo wake. So mpumulo yene sunalikenekera ine ngati chifanizire choto no mmene ndilire ndizalowa kuti uhambe. So anambira angakhala analowa mu dziko lalonjeza sanalowa mu mpumulo wandani okay. So alangiza tsiku lina ndi kunena kwa David. Yeri. So David ndamene anazalengeza. So ngakhale Yoswa anapasanyani mpumulo. So pamene atalowa mu Kanaani anakhangala kumule nkhondo kuchani zambiri zimene amakumana nazo kuti muchipule alowa mu Kanaani ali mpumulo ngamaganize. Umane ngakhale zinoti David anafunsa kuti iya alengeza tsiku lina nakuno ndapita nthawi yayikulu lero monga kwanenera lero ngati simuzamva mawu anga simulambirani mwanga. So tongana kuno umwene limene anali kulonjezedwa anali limene agamba ayani stay verse 9 ali momwemo usalira mpumulo wa sabata kwa anthu a Mulungu. So ali usalira mpumulo wa sabata kwa anthu andani a Mulungu. So akufananiza za sabata ndi yani ndi chipulumutso. Okay, chimodzimodzi ngati akufananiza ukwati ndi chipulumutso. Akulenga ngaminde muzifananiza timozenera 10 verse 10 aliya. Pakuti iye amene adalowa mpumulo wake adapumulanso mwini wake ku ntchito zake, monganso Mulungu ku zake za iye. So ntchito zake zimene anapumula anthu ndi ntchito zawo zonse zonani zoyipa. Anaye kuma ntchito zake ndi kwa mpumulo ndani kwa Mulungu. Chimodzimodzi Mulungu anasiya ntchito zake ndi kwa mjani mpumulo. So ifa ija anthu amatimaona fumu imene ndikulowa imene uli mukupezeka mandani mwa Yesu. Kuona ndikautaona bwinobwino nano angakhale ukwati kufananizanso ndi yani chipulumutso. Amene akwanenera kwa Yesu wanani wakupumuka. Yesu ndiye amulu wathu ife tikumvera iye. Chimodzimodzi akwatino amene wachimwa sakulowa mnyani mpumulo wake. Angakhale ana Yesu analowa mu dziko lapansi alipo ena amene sanalowa mnyani mpumulo wake. So ifa ija anthu amatenga limona apakususa nyani za sabata nkhani iyi ndiyofanana. Mene ndingapenge tchiti ndi mene ndingapenge tchiti yani ya Efeso. Sizikuononga ukwati kuti magezi athu amakwatira naye. Apa sizikuononga sabata kuti amachitana amene kuti ngalibe ntchito. Malemba 2:27 aliya. Ndipo ananena nawo, sabata linayikidwa chifukwa cha munthu, si munthu chifukwa cha sabata. Motero mwana wa munthu ali mwini dzuwa la sabata lomwe. Mwini wa dzuwa la sabata ni nani? Yesu.
akupasa ife mpumulo amene amdalitsa ukwatire ndani Yesu akhale ziyonje auku kwatisabeya nabanje akuti pajamanyani amene apeza mkazi apeza mchabwire mulungu anje ankomera mtima daliso wabanja utomfira munthu uti okay komanso nkhani lino pali daliso mbanje pali daliso musabata so silingatomvesa kumdaliso kupeza pang'ono nangati tafika kwa mulungu ndikufuna daliso tizati tiupeza chimozimozi munthu amene alokwatira ndamu munthu amene salokwatira wakhala mdaliso ena amene uli kuti banja apo amene akupereka zimene zinendani now mwina mfundo ina amene tingasindikizwa mfundo ziwiri zokha ulosuliyani tolenga mabuku aulusi Daniel 7:25 kunena za nyanga 10 mfumu wazauka mafumu 10 ndipo pambuyo pawo izauka ina iyo izasiyana ndoyambaja izachepesa mafumu atatu nizanena mawu akususana ndi wamwambamwamba nizalemesa opatulika awamwambamwamba nizayesa kusintha nthawizo ndi chilamulo ndipo azaperekedwa mdzanja lake mpaka nthawi imodzi ndi nthawi zina ndi nthawi ya nusu. So tikamamba za chilombwe tikamamba za kanyanga akazafuna kusintha yani nthawi izo ndi yani chilamulo. So tarawo ngade ku imene ina tikamamba Daniel akulembera chilamulo chaya chilongo chagale kuga tinozinebe so tikaona bwino mulungu kanyanga chimene chidali nthawi ndi chilamulo nthawi imodzi nayi yani tikaona mulungu kanyanga chimene chidali nthawi komanso nayi lamulo nthawi imodzi nayi yani so tikamapanga identify kanyanga uno mozi mwayo chimene wanga ndikufuna kusintha yani tsiku la yani udalisidale anyways daliso okay daliso mene ongezeka munyani mtsibire now tinawerenga Efeso chapter 1 verse 4-5 timene tando mulungu atidalisa ndi madaliso onse amuzama ngakuzera mandani mwa Yesu Kristo ndipo ifa chimene chantamata yayi basi abato singulani sirufunika si madaliso onse alikale mandani mwa Yesu komano nezo ndi liboza chifukwa yani tiyeni mu Genesis amene anali mwini wa zonse pala ndani ndi Yesu amene analisa ukwati ndani ndi Yesu yemwini size zinaipo chimulisa natani isanawe ali chipumusi yongoti bwezeresa ife kuti tingakhale pamene Mulungu akafuna anthu nani akhale chimulisa natani isanabwere ndikhulupirira tinozinebe ani ngati zimene zizondano ndalisonse lili mwa Yesu Kristo ndeti tisarani tipalembeso ndaliso mweso Mulungu ati ndoti palembeso ndaliso mweso muyani Sabata mene ngapangira Sabata ni mwenji mwazo mwini ngapangira yani wati yes tione chivumbuluso 1:1 mpaka fika ya chivumbuluso cha Yesu Kristu chimene Mulungu anavumbulusira achionesera akapolo ake ndicho cha izi ziyenera kuchitika posachedwa ndipo potuma mwangelo wake anazindikirisa izi kwa kapolo wake Yohane amene anachita umboni za mawu a Mulungu ndi za umboni wa Yesu Kristu zonse zimene adaziona wodala iye amene awerenga ndipo amene akumva mawu a chinenerocho nasunga zolembedwa momwemo pakuti nthawi yayandikira. So akuti wodale pali ndaliso ndaliso kuti kuli kutiko iwo amene akuwerenga ngati musatha kuwerenga bwakumva komanso amene akutani akusunga zolembedwa kuti ene zolembedwa kutimo ndikukulawo tosi pali ndaliso ina ake umene uli mwayo amene akuwerenga buku la chani lachivumbuluso ndi buku lokhala amene ni vumbuluso ya ndani Yesu Kristo. So ngakhale madaliso onse madaliso onse ali mwandani mwa Yesu Kristo tikamapita ku Sabata kupita kukutimo abasi pitako usandalise malozi no wanofuna na kuti angakhale kuti mchuko basi mene ukhala mchuko akhala ngogera ntchito ukhala ukudwala ine ndumba nthawi yokamba ntchito kumene anthu amapanga amapita ntchito ndoti nokali mawiki apangasi ka overtime
apa ngaso ndi weekend yakira ntchito mamanowa amene anasiya zinyazi ale amene bwana muzipangiza kali mwa weekend kumano uko weekend sindifuna ndani ngene bage nezo tubiramba kwauza lokha nezo Peter samanena so nini kutobera mchiganga we are abataka umdigira ngadiwo pita kuchechi ana ndakundigira ndikali ndiye wene alikuwa chipile kulema kalwana abantu abamene ntchito mwese kutakataka beyond tilimamba kusweka lokha even muchikhalire yes kuba pali ndaliso timene kukamba uzimu ndi mulungu wasunga wapasakwera ni akudzakani mwandani Yesu Kristo panyama Yesu kumadalitsa tosa mwandani Yesu Kristo okwati pawokha panoka suulidwa kwati suulidwa pano tesa kuka kwa Yesu Kristo mwana ndaliseni wanyani okwati ankaiso maola amene awa maola amene amukhala kufunika kwene kwa bifa tinozimazano kumana ni nani ndiye daliso wanga ndikumana ndiye kwabada yadera musiyana pandosene amene Mulungu anawikapo singatofolokoza madaliso ameneyo amene tili nawo maola ameneyo chimozimozo bukula chivumbuluso pali daliso akadera kuna tana kitipanga tana ndi chivumbuluso koma nokamba pesa chivumbuluso malira ona dalisoyi yeli pali daliso amene Mulungu alikonzesera kuti pamene tawerenga chivumbuluso ndeno machitena pamene towenga bukula chivumbuluso nkhale kusingopyeza anthu kuti chazo kamazedwa akamata sawa ndiyasiyo yawosi bona ndichivumbuluso ndani Yesu kuzidwa ndikukulo ndilandani ndila Yesu Kristo chinesi chimene muchizonesera ndani Yesu ulandira ndani daliso ndikhulupira tinozenebe so nyamanyaso pano ngonano daliso kuwerenga buku limeneli imene Mulungu walipaso madaliso onse ali mwandani mwa Yesu Kristo ndipo ndi Yesu amene anadalisa ndani wati Sabata Yesu daliso soinaso mbuga yani right so iwandi kuzamenya inalo tutawuliza kuphuzira kumano tifuna libirire so kwa ndani kwa Mulungu so phuzira lacho nali kubwera so Sabata laya lachilengere nkhana yakulu china yofuna kwambiri Sabata inayi nani Mulungu analenga ndani munthu chifandizo chake munthu anafunika kwambiri Moses kwa muntu anafunika kwambiri ndani ni Mulungu anakanthawi Moses paka Mulungu anapeza mphamvu pefeme nthawi inayo ndani yodalisidwa Mulungu ati Khristu madaliso athu onse apezeka mwandani mwa Yesu Khristu amene pano ndiye mwini dzuwa la nyani la Sabata amene kudzera mwa Mulungu analenga nyani zonse so maola a Sabata akamabwera chimene chili number 1 pa mtima pathu ndi ndani ndi Yesu Khristu palibenso china andi tikamvesa chimenyocho iye ndamene atatiphunzitse kuti tingamuzwe motani tingakhale naye nthawi yabwino naye motani china chilichonse sinkhana usachite pano makhanga tinakuno nkhani ya Sabata ndiyo usachite 1 2 3 4 5 we need you list just not usachite komano zena kuchita zo chiyapesesa kwambiri nkhani yako ndopembeza muzimu ndi yani ndi yanani pamene chonadi chogwirika kuchagwira tifuna tikhale bati tikhale pomwe amen